Ja tak jeszcze muszę wpadać coś takiego. Jakie są moje plany? No plany zawsze trzeba mieć, a właściwie to może cele, nie tyle plany, bo plan to jest, wiecie, te pieruńskie planowanie i się idzie, że tak powiem, zesrać. Bez to ja mam ideę. Moją ideą jest to, żeby mieć coś do powiedzenia w polskim parlamencie. Bez to będę startował na pewno do Senatu i tym, z którymi będzie szło iść do Sejmu, to będę Ślązoków tam, że tak powiem, posyłał i namawiał, żeby startowali, ale nie jako członkowie danych partii, ino jako Ślązoki, żeby byli Ślązokami. Zawsze mogą dostać szyld taki, jak ja tutaj mam na piersi, i to jest pierwsze. Druga rzecz to jest edukacja Ślązoków. Ślązoki nawet nie wiedzą, jakie były granice Śląska. Nie wiedzą prawie że nic o swoich starzikach, starożkach, które walczyli na rozmaitych frontach, które byli odkrywcami, które byli wynalazcami, którzy byli dobrymi gospodarzami i dobrymi fachowcami, bo o tym się nie godzą. Ja nie wierzę w edukację we szkołach, w których będą zaś edukowali na tak, powiedzą jedno zdanie prawdziwe, a reszta nieprawda. Będą twierdzić, że Polska, raczej, że Śląsk był pod zaborami pruskimi, a nie był pod żadnymi zaborami pruskimi, bo Polski tu już nie było 600 lat, zanim przyszli pierwsze Hahary pod nazwą powstańcy i narobili tu szumu pod Puszczynę przez Francuzów. Ja chcę, żeby wiedzieli Ślązoki, jak to richtig było z tymi tak zwanymi powstańcami, jak to richtig było z tą tragedią śląską, jak to richtig było z tysiącami rzeczy, a nie żeby dużo ino cygaństwo było. I oni wierzą w to, że w szkołach będą uczyli prawdy. Bo niestety, ale szkolnictwo nasze jest oparte o tak zwaną politykę historyczną, czyli cygaństwo, jeszcze raz cygaństwo. Ma być prawdziwie. Tam kaj był Ślązok SS-manem i mordował niewinnych ludzi, tam trzeba powiedzieć prawda. Ale kaj Ślązoki byli mordowane przez Polaków, to też trzeba powiedzieć prawda. Nie może być taki gotki, że to jest naród wybrany, który nic nikomu nigdy nie zrobił. Nie ma takiego narodu na świecie. Nie ma. Koniec, kropka.